Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching 23.5 episode 1. I am a couple of days late watching this. I'm fuming about it because I sat down to watch it on Friday when it came out and I was so excited and so ready, and I was like, right, I'm gonna watch the uncut version on Netflix because they said that the uncut is on Netflix an hour after it airs on YouTube. So I was like, okay, I'll get my VPN up. VPN doesn't work. I did say sometimes my VPN doesn't work when it's connected to certain countries. When it's connected to the US, it's completely fine. But for some reason, when it's connected to Thailand, the Philippines, anywhere in Asia where 23.5 was available, it decided it didn't want to work. So I was like, well, if I'm gonna watch this, I want to watch it uncut. And I don't want to watch it through unofficial channels because I want to support this series as much as I can, because if we support this series we can get more GLs in the future from GMMTV. I just left it and recorded something else. Then the next day I find out that the version on YouTube was exactly the same as the version on Netflix. Now I don't know if this is the same going forward. Hopefully it is. Hopefully we'll get the uncut on both. I don't know if it will be the same going forward for episode 2. If anyone knows, please do let me know so I can know in advance. But I'm a couple of days late because on Saturday I found out and then I was working on Saturday, and then on Sunday it was Mother's Day, so I'm recording this now on the Monday. But recording it late means you're oh so much closer to the next episode so we're all good. But I'm so excited for this. Oh my god, I can't believe it. Finally it's here. Like literally after 10,000 years we are finally here at 23.5. I'm so excited. It looks so much more comedic than I thought from the trailer, and I feel like I am really in my comedy era at the minute. I'm loving Cooking Crush, and so like I'm just here for a good time. And I cannot wait to see what Milk Love have to bring to this series, and I am so ready to support them throughout this whole thing. We've got a picture of the sky, love that, because we've got the sun and the earth. I'm expecting a lot of like space mentioning throughout the series. จำไว้นะองศาวิธีการเรียกวินที่ถูกต้องใช้แค่ข้อเดียวข้ออะไรพี่อัลฟาข้อนิ้วชี้เหมือนเดิมไหมน้องเหมือนเดิมค่ะพี่ How is she sitting side saddle like that? Sorry to fall already. I've never been on a motorcycle before because they scare me. But she's sitting side saddle like she's on a horse. That looks scary as fuck. Like, I would be gripping onto that driver and like my life depends on it, because it literally does. Sitting side saddle like that, my balance is not good for that. I'm so intrigued about her character with this whole alien human thing. It worked. What? Oh my god. Oh no. เด็กเอสตาใช่ปะขึ้นมาสิอยากไปโรงเรียนสายตั้งแต่วันแรกหรือไง Is this love? Is this love's character? ขึ้นมา It is! Ow! Oh my god, I love that she can drive a motorcycle. We love a queen. And she's gripping on Ongsa. You know how it be. ช้าก็ได้พี่อยากไปโรงเรียนสายหรือไงก็ไม่อยากแต่ว่า Pre-warning for this show, I can already tell Ongsa is going to be perhaps the most relatable character ever. That's literally what I just said. I would be gripping onto my driver and I would so be screaming down the highway on a motorcycle. They just look so unsafe to me. I don't know what it is. I'm such a paranoid person. But yeah, motorcycles, I don't ever plan on going on one. But who knows, if I ever make it to Thailand someday, maybe I will have to take one and my fear will be conquered. But as of right now, they look scary as hell.
I do love that trope though. ถึงเล่ากอดซะแน่นเลยนะเรา ขอโทษค่ะพี่ ขอบคุณที่มาส่งนะคะพี่ ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ เรียกชื่อเฉยๆก็พอ ม .4 ใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ เด็กใหม่แน่เลย เราก็ม .4 เหมือนกัน Oh, she's new. เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ ฮะ อะไรนะ เราชื่อองศานะ ยินดีที่ได้รู้จักนะองศา เคยเป็นไหมคะ เราจำคนคนหนึ่งได้ เพราะเราเห็นเขาทุกวันในโลกออนไลน์ เห็นทุกความเคลื่อนไหวของเขา รู้เรื่องราวในชีวิตเขา มันเหมือนกับว่า เราสนิทกัน ตอนเห็นในรูปก็ว่าน่ารักแล้ว แต่พอมาเจอตัวจริง ดาเมจแรงกว่าในรูปอีกอะ Aww. I love this trope as well of one person falls hard first and then the other person ends up falling harder. I hope it's like that. องศา แกหายไปไหนมา ทำไมโทรแล้วไม่รับสาย องศา Oh, she's gone. องศาโอเคปะเนี่ย องศา รู้หรือยังตึกม .4 อยู่ไหน แล้วห้องแต่งที่ไหนรู้หรือยัง เหมืออะไร Theme song! Okay, I'm so ready to hear this. อยู่ๆก็เพลอไปรักเธอแบบไม่ตั้งใจ I believe it is Milk and Love singing it, isn't it? Oh, okay. So I'm looking at the graphics here. I know that sun is obviously sun. Wow, go me. And Ongsa means earth. So does that mean that Aylin means alien? And I don't know her name yet, but she means moon. I'm so excited to see Sidey aboard. อยากรู้เหมือนกันว่าเธอนั้นใช้วิธีแบบไหนเธอเหมือนมันล้อมละลายให้ใจฉันแทบจะบ้าตาย The graphics are so cute. It reminds me a little bit of Heartstopper. ต้องคุมหัวใจแค่ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหว อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอ Have they released the full OST yet? I have no idea. เป็นเพราะเธอที่เข้ามาดึงดูด Oh, that's like E.T. I wonder if that's Aylin and June's character. เธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน Oh, their voices are so sweet. The sun and the earth. They have episode titles too. It's like this series was made for me. ฉันชื่อองศา ฉันคือเด็กต่างจังหวัดที่ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพ นี่ก่อนสุดท้ายแล้วนะลูก พ่อกับแม่บอกกับฉันว่า มันก็แค่การเดินทางข้ามจังหวัดเอง เวลาเต้หายไปไหนแล้ว ไหนจะนอนตรงไหน แต่สำหรับฉัน The dog is มั called นอยู่ Latte. เป็นการเดินทางข้ามจักรวาลมากกว่า ฉันกำลังย้ายเข้ามาอยู่จักรวาลที่ฉันไม่รู้จัก แล้วในจักรวาลนี้ ฉันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง ทั้งบ้านใหม่ ชีวิตใหม่ และโรงเรียนใหม่ That sounds uber stressful. I'm so glad I never had to move anywhere growing up because even now to this day it sounds like too much stress that I do not need. 16,000 followers. Okay, she is big time, เธอ big คือซั time. นดวงอาทิตย์ของจักรวาล กดฟอร์ซันดีไหม Yeah. จาเต้ คุยกับหมาเสร็จแล้วก็ลงไปกินข้าวนะ ไปตามเอลินให้พี่ด้วย ขี้เกียจสื่อสารกับมัน Does ใช้ Aiden คำว่า live สื่อสารเลย here? เหรอ Hang on. Are they all sisters?
All three of them. ติดต่อกดกิ่ง Entering Area 51. Whoa! มีอะไร Okay. มนุษย์ พี่อัลฟาให้เรียกไปกินข้าวอ่ะ The mask is a little Okay, Manu. scary. ซุปร้อนๆมาแล้วจ้า แม่ Oh, อง hello, ศาเป็นยังไงบ้างลูก antlers. Not ปีนี้ antlers. Oh อ my งศากับ god. เอลินเนี่ยก็ขึ้นมปลาย That แล้ว might be the stupidest thing I've พ ever วกหนู said. ต้ I อง don't know ตั้ง what ใจ they're เรียน called มากๆเลย though. นะ For the little โดย ears. เฉพาะองศา ถ้าเรียนไม่ทันตรงไหนเนี่ย ก็ถามพี่อัลฟาได้เลยนะลูก มีอะไรก็ถามพี่ได้เลยนะ ค่ะพี่อัลฟา กินเยอะ อัลฟา หนูเป็นความหวังของแม่เลยนะลูก ๆ ค่ะแม่ Okay, องศา that screams ลูก pressurization ย้ายมาอยู่ที่กรุ from ง a เทพเนี่ย parent. ก็พยายามปรับตัวให้ได้นะลูกนะ อย่าให้เหมือนตอนที่อยู่ภูเก็ตนะ พยายามหาเพื่อนใหม่ มีเพื่อนเยอะๆนะลูกทำได้ไหมลูก หนูจะพยายามค่ะพ่อ Oh Deal. my goodness. Okay. I'm not warming to these parents instantly because they have one child who they clearly favoritize and see as the person to like bring their family up to high esteem, who clearly does well in school, and they have all the faith in her to succeed, which can be a lot of pressure for a child when they have that expectation from their parents to succeed in life. So poor Alpha for that. But then Ongsa as well, being told don't let it be like Phuket, try and make some friends this time. If she was able to make friends easily, do you not think she would have done it in Phuket as well? Like, as someone who was, well, what am I talking about? As someone who is heavily introverted and keeps themselves to themselves and never makes the first move when communicating with people, it's not so easy to make friends. I was the kind of student who was told this by teachers. Thankfully, my mum was never like this, where she tried to tell me to make friends because she knows what it's like to be shy and how difficult it can be to make friends when you're an introverted person. But teachers always used to say it to me, and I actually got put into these like nurture groups in both primary and secondary school to try and make friends, and it never worked. Like, it was this whole weird thing. In primary school they would make us massage each other. I don't really know what it was for. They just said it was for special students, and they would make us massage each other to like kind of bring us closer together. But it was a group of shy kids who didn't really know what to do, and when it came to after the massage we just had a little bit of playtime and we would all just play by ourselves. So it never really worked out like they hoped. And then in secondary school I was referred to the school counselor type person where they would ask me about my mood, about the things that made me anxious, the teachers I liked and disliked, the friends that I have, the issues that I struggle with socially, which I never disclosed to the school that I had anxiety. They clearly just picked up on it, which was quite amazing, although it's quite easy to tell. And they tried their best to like train me to be more socially conscious and to ease up on my social skills and boost my self-esteem. They made me do a self-esteem rating every week, which was always below 5. I have to say it didn't really help me gain any friends. But they would always set me a goal at the end of the lesson. Try and make a new friend this week. I'm sorry. If I knew how to make friends, I would have 10,000 of them, okay? I'm too shy to try and make friends. And making friends in this day and age, how are you supposed to do that? Like, as a shy person, I was clearly recommended for this because I was so socially introverted and didn't participate in lessons. And they expect me to make the first move to befriend people? What planet are you on? Sorry for the tangent. Don't quite know how I got there. It feels like Ongsa is the same, where she struggles to make friends. And so, therefore, telling people to just make friends isn't that simple. Because even if you tried to make friends for the sake of it, having friends simply to have friends isn't healthy because they're not going to be genuine friends. You need to have people that you genuinely connect with. And for introverted people, other people need to make the first move and come to you. So I hope that Ongsa does find that. But I don't like this pressure from the parents on both of their children, or two of their children. I don't know if Aylin is one of their children or not.
but yeah. เอาทานเยอะๆทานเยอะ They both looked uncomfortable by the statements they said. แม่ดูมันดิ เอลิน ตักผักกินด้วยสิลูก แม่หนูโทรมาสั่งน้าเลยนะ ถ้ายังเขี่ยผักแบบเนี้ย เดี๋ยวน้าจะโทรไปฟ้อง She's แม่ not their โทร child. ฟ้องน้าเลย เอลินอ่ะ มันชอบคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเอเลี่ยน แต่เอเลี่ยนไม่กินหมูกรอบนะ ที่นี่ไม่ปกติเลยลาเต้ พอกันนั่นแหละ คนนึงก็เป็นเอเลี่ยน อีกคนนึงก็คุยกับหมา We all have to have a comfort in our lives, ฉันก็ได้แต่ okay? หวังว่า ชีวิตในจักรวาลใหม่ของฉัน ทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างราบรื่น แต่จักรวาลนี้คงไม่ได้ยินคำขอของฉัน จักรวาลนี้ท่าทางจะอยู่ยากกว่าที่คิด มีแต่กลุ่มสัตว์นักล่า Predators? ของขวัญก็ลงตูดด้วย1 2 4เท่าไหร่นะ สวัสดี สวัสดีครับผมวันนี้พบกับตีนคนดีคนเดิมอีกแล้วนะฮะวันนี้ตื่นเช้ามาเช้าที่สดใสปั๊ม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 เลยฮะ Okay, we've got a vlogger in the class. Nice. พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สวาขาโตภควตัง Well, these characters are certainly quite individual. สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ That's the saddest thing about introverts. When you try and make an effort, you're so quiet that no one hears you or pays attention. So that makes you not even want to try. Like, what's the point in trying if people just ignore you? Man, Ongsa is gonna be a character that might be a little too relatable. ระบบนิเวศช่างโหดร้ายจริงๆ แทบจะเรียกได้ว่าอาศัยอยู่ไม่ได้เลย Who did that? Let me catch them. Who did that? ไงน้อง Whoa. นี่มันไฮทัช She interacts with her though. The only person so far, and that's twice now, that she's approached her. Imagine if it's I'd love that. I love it either way. But imagine if it's a story of like, we're painting out that Ongsa has this obsession with Sun. She follows her on social media. She loves her and all this stuff. And then imagine if Sun actually likes Ongsa as well already, and that's why she approaches her all the time. Like, it's painted out that Ongsa fell first, but then it's actually Sun that fell first. What a plot twist that would be. I would love that. Wow. Okay, she has feelings. โอ้ยตายไหมเนี่ย Hopefully not. Episode 1 part แสดง 2. ว่าเราต้องพึ่งน้ำมนต์หลวงปู่เสกแล้วล่ะ Wow, she's basically getting a shower with that water. ฟื้นแล้ว องศา She remembered her name. Yes, she's not a bitchy popular person. โอเคไหม สวยมาเลย
Oh ฮะ ซวยจะหมายถึงซวยอะ แต่เมื่อกี้เราได้ยินแกพูดว่าสวยนะ don't beat her out สงสัยเราเบอร์เลยพูดผิด แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไง whoa she's on a จู่ๆแก table ล้มลง แล้วพวกเราก็เลยเอาแกมานอนตรงเนี้ย เฮ้ย ค่อยๆ ลุกสิ ค่อยๆ ลุกสิ องศา เดี๋ยวก็เป็นลมไปอีกหรอก วัน อ่ะ oh my god she's on the hiccups love that's funny things to your body ใจอะ ฮะ ตกใจเราทำไม no but yes at the same time it's just such an exciting น่า situation รักจน ฮะ น่ารัก จนสะอึก yeah oh my god she nearly put all her cards on the table เอ้า bless her Whoa. Oh no calm down นักเรียนคะ หนู เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ why is the teacher in the girls toilet oh สวัสดีค่ะ how are you gonna style this ท้อง out เสียงดังเชียว ไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ หนูขอตัวไปเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ ครูขอชื่อจริงนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดอยู่ชั้นอะไรแล้วก็รหัสประจำตัวด้วย whoa why ครูเอาไปทำอะไรอะคะ เช็คดวงจ้ะ oh บอกแล้วเดี๋ยวครูดูให้ หนูชื่อนันนภัสอัมพรโสพลม .4/6 เกิดวันที่ 31 กรกฎาคม 2007 ค่ะ เลขประจำตัว 2007 406 16-year-olds are born in 2007 now oh my god โอ้ that is bleak ชะตาหนักมากนะหนู oh really you can at least lie ถึงตายเลยไหมคะ มีสิทธิ์ แล้วถ้ายิ่งโดดเรียนตั้งแต่วันแรกแบบนี้ someday ก็มีสิทธิ์ชะตาขาดได้จริง ๆ นะคะ well that's a scare tactic and a half Listen, you interacted with your crush twice in a day. Take that as a win. Oh no. She has so much shame. Oh, but she's watching her. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้าวแรกของการเป็นนักเรียนม.ปลาย ครูชื่อนิดา ครูสอนวิชาภาษา Oh, Ongsa kept calling Sun P. So I assumed that Sun was older, but they're in the same class, so they're both in the 10th grade. Interesting. I'm still trying to get my way around the Thai honorifics 2 years in. อังกฤษ พวกเธอคงจะรู้จักครูกันอยู่แล้ว แต่ในปีการศึกษานี้ ครูจะไม่ได้สอนแต่วิชาภาษาอังกฤษเท่านั้น เพราะว่าครูคือที่ปรึกษาของทุกคนจ้ะ ในปีการศึกษานี้ครูคิดว่าพวกเธอคงจะรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ด้วยกันเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม Oh, ต้น except for her. แต่ว่าในเทอมนี้ พวกเธอมีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียน อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรียน เพื่อนใหม่ลุกขึ้นยืนแนะนำตัวเลยค่ะ Why? Can't you just introduce her? หนู Please introduce yourself in English. Really? Isn't that a bit much? If
If I turned up to French class and was told to introduce myself in French, I'd be in despair. My name is นันนพัฒน์ Thank you teacher นั่งลงจ่านั่งลงจ่าไม่เป็นไร เพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนใหม่หน่อยค่ะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะเพื่อนคงจะประมาทมีอะไรก็ปรึกษาครูได้นะนัน She พัฒ just น์ can't hide her emotions. ตกลงจะภาษาอะไรจ๊ะ ภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เงียบพวกเธอเนี่ยนะ Son's not นี่คือเพื่อน laughing ร่วมชั้นของ though. พวกเธอนะ พวกเธอควรจะดูแลไม่ใช่หัวเราะเย้อแบบนี้ Let's start Please open your book to the page 1 Oh my god, I love this. She just is not overlooking her at all. She's completely paying attention already. แม่ว่าใช้องศาเนี่ยลงเรียนพิเศษเลขที่เดียวกับแอลฟาดู ที่เนี่ยเขาสอนดีมากๆเลยนะพ่อ ขนาดแอลฟานะ ยังชมเลยว่าติวเตอร์คนเนี้ยสอนดี พ่อว่าไม่ต้องห่วงลูกเรื่องเรียนหรอกนะ สิ่งที่แม่ต้องห่วงองศาเนี่ยคือเรื่องเพื่อน เรื่องเพื่อนทำไมเหรอพ่อ ลูกเรามีปัญหาอะไร ถ้าแม่ลองสังเกตดีๆอะนะ ทุกวันนี้ลูกเราเนี่ยคุยกับแต่ลาเต้อย่างเดียวเลย It do be like that sometimes. ฮัลโหลเอลินอยู่ไหนอะตอนนี้เราอยู่มานั่ง I love her phone case. ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม เอลิน เอลิน ไม่คุยกับมนุษย์ ฮะ My goodness. อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล She's very โอเคเอา restrictive. ทุกคน วันนี้เราจะมาจีบสาวที่เอสตากัน มาดูกันว่าที่เนี่ยจะมีสาวเด็ดดวงขนาดไหน Oh, that's quite gross. ว่าไงจ๊ะน้องสาว นั่งทำอะไรคนเดียวเขาเนี่ย ไม่เหงาเหรอ Oh, that's the grossest pickup line ever. That's so scary. What are you doing sitting here all alone? Like, hello? Way to make me feel like I have to be scared to live my life. นั่งทำอะไรคนเดียวเขาเนี่ย ไม่เหงาเหรอ แต่ถ้าเหงา มันนั่งในหัวใจพี่ได้นะ เจโดโคตรคมอ่ะ เอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ Boy, bye. เอาไหม หนูขอกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยจะไปไหนล่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งดีกว่าปะ No. ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูขอกลับบ้านก่อนนะคะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่ง Oh my god. Why have you got such a gross man in ไม่ต้องก episode ลัวนะ 1? พี่เป็นคนดี ส่งทางไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าหลงในใจพี่อ่ะ แย่เลยนะ เอ้ยอันนี้ได้ว่ะได้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ No, it is not. Get Right, off you her. can Stop grabbing her. ทำไรอ่ะ เฮ้ยปล่อยน้องเขาด้วย Yes. ถ้ามึงไม่หยุดอ่ะ Whoever you are, I love you. มึงได้ยินไหม เอาทุกคน ตอนนี้รองประธานนักเรียนอยากทำตัวเป็นพระเอกว่ะ อยากเป็นพระเอกอยากเป็นพระเอกเฮ้ยอยากเป็นพระเอกเหรอ What? Get off him now as well. What the hell is wrong with these people? น้องมิวเฮ้ย ช็อตเด็ดว่ะ What do you mean nice shot? Are you a psychopath? เฮ้ย เอาว่ะ มึงถ่ายเก็บไว้ทุกมุม เอาทุกช็อต เดี๋ยวกูจะไปขยี้ ถ่าย These people are เข้า sick. ไปเข้าไปเฮ้ยเชี่ย เอาไปอีกเอาลูก องศามา เฮ้ยน้อง อ รีบ ง ไป ศาขึ้นมา น้องรีบไป เร็ว เฮ้ย ๆ น้อง ขึ้น รีบไป มาองศา น้องรีบไปเร็วๆขึ้น Oh, it feels like Son's looking out for her already, even from afar. พอเลยเฮียถ่ายเรื่องหนามึงยุ่งอะไรเนี่ย เรื่องเนี้ยถึงครูนิดาแน่มึงจะตามมาเว้ย ตามไป ไปตาม No เหี้ยเลยบอกอย่าตาม โอ้มึงโดนกูแน่ Why are those people recording as well? What's wrong with อง people? ศา Oh, social media is a blessing and a curse, honestly. หลังนี้ใช่ไหมองศา ใช่ ขอบคุณนะ Her nose is เฮ้ยอง bleeding. ศา เลือด
กัดเหรอ อย่าใช้มือเช็ด เดี๋ยวเลอะ She's lucky it didn't gush. It's been bleeding for ages. Even the hanky's got space object on it. Oh, that's the cutest hanky ever. โอเค หมดละ ขอบคุณนะ เดี๋ยวเราซักให้ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ หมายถึงเรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่องที่โรงเรียนน่ะ เราไม่อยากให้องศาเก็บไปคิดมากนะ เราเข้าใจองศานะ การที่ต้องย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่ เจอเพื่อนใหม่ เจอสังคมที่ไม่คุ้นเคย มันก็ยากไปหมดเลยอะเราก็เคยเป็นเหมือนกันนะ Why am I tearing up in episode 1? It's because she's the only person that's acknowledging how hard it is. Okay, stop. Oh my god, I actually have a problem. Why do I cry so easily at things? She's the first person to actually acknowledge how hard this must be for her. And I think she could see it as well with the way she was like hiding her head in shame, how awkward she was in the class and stuff. And she was one of the only ones that didn't laugh at her when she gave her introduction. So for her to have someone that's stepping in to help her when she's in trouble and looking out for her and empathizing with her situation, I feel like it's something that everyone needs, whether it's platonic or relationship wise or not. You always need someone to look out for you. And like, this is her dream girl as well. So this is like a dream come true. But Sun is just so nice of her own accord, even though she seems like a bit of a popular girly. She stepped in and helped her. She understands how this must be really difficult for her, and I love her for that. I feel like everyone's just told Ongsa where to go, what to do, and no one so far has been like, you know, I hope you'll be okay, and actually thought about her emotions. So it's really nice to see this from Sun. And again, as an introvert myself, I can imagine how difficult it must be for her, so I also, you know, I'm crying ที่ for นี่มัน that. ไม่ใช่ที่ของเรา เหมือนเราอยู่ผิดที่ผิดทางไปหมดเลยอะแต่องศารู้ไหม เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ Hopefully. แม้ในวันที่มันแย่ที่สุด มันก็มักจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเราได้เสมอ That is true. อยู่ที่เราจะมองมันแบบไหน I mean, look, that's what I've been saying. She may be having a rough day and feeling so bad about herself, but she's interacted with her crush 3 times now. That's a good ดูอย่าง day. ท้องฟ้าวันนี้สิ สวยเนาะ That's so me. I take pictures of the sky all the time. Specifically sunsets. Oh my god, I love her. I love both of them. งั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ ไว้เจอกันที่โรงเรียน ขอบคุณนะที่มาส่ง It's funny, from the trailer, I thought I'd connect a lot more with Ongsa's character, which I have. กลับ But ดีๆนะซัน I thought บ๊าย like บายเจอกันนะ Sun's character was going to be a character that I'm like, you know, you're the main character and I love you, but the other characters are overshadowing. But I'm actually really loving Sun because that's so different to what I thought she would be. I didn't think she'd step in for Ongsa this much and be this brave as a person and giving her advice. Like, she's so exceeding my expectations. I can so see why she likes her. Oh,
Oh, the bag. I'm seeing so much merch already. Is this going to be a show that has 10 tons of merch? We've got the handkerchief and the bag. ไงลูกเปิดเรียนวันแร Oh, ก I เป็นไง do love that top ก็ดี though. นะคะ ปีนี้หนูได้ครูนิดาเป็นครูประจำชั้น แล้วก็ได้อยู่ห้องเดียวกับ DLV แล้วก็ของขวัญด้วยค่ะ อืม อยู่กันครบแก๊งแบบเนี้ยอย่าเอาแต่เมาส์กันนะลูก โอ้แม่อะหนูตั้งใจเรียนอยู่แล้วค่ะ แม่ไม่ต้องห่วงหรอก พ่อว่ายิ่งพูดแบบนี้เนี่ยยิ่งน่าเป็นห่วงนะแม่เนาะ แม่ก็ทำงั้นแหละพ่อ ลูกเราไปยิ่งซ่าๆอยู่ด้วย โอ้แม่อะปีนี้ห้องหนูมีเด็กใหม่ย้ายมาด้วยนะคะ อืม หรอ แล้วเป็นไง ได้คุยกันไหม ไม่ใช่แค่คุยนะคะ หนูไปส่งเขาที่บ้านมาละ อืมสมกับเป็นลูกของพ่อภูมิใจ นิสัยพอกันเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ย แหมก็นิสัยแบบนี้ไม่ใช่เลยไง ที่แม่ก็หลงพ่อ It's a very nice train to have, so I'm really ตอนนั้นมี surprised. ให้หลงกี่คนหลายคนนะตอนนั้นน่ะ กินดีกว่า เจ้านี้อร่อย พ่อเปลี่ยนเรื่อง แล้วเต้ She's smelling it even though she's washed it. So cute. Ate ดูนั่นนี่พระจันทร์ยิ้มให้เรา I've never thought of it that way before. มีเรื่องดีๆอยู่จริงด้วย That's just something good for the day. เป็นไงสวยไหม ลงรูปดีกว่านะ Oh, she posted that picture of the sky and now she's gonna post one as well. Does that mean she follows her as well? She already follows her? เฮ้ย They're both sky จันยิ้ม girlies. She thought of these as a way. I've never heard of that before. Zero followers. She's the only person she follows though. Why does she get a notification if she doesn't follow her? ปลาทับใจ คิดได้ไงเนี่ย Yeah, she's her first follower. The dog is kind of stealing my heart too. Look at him just laying there with his ball. เราเต้ขี้เกียจทำกันบ้านอ่ะ She's even got a space themed duvet and bedsheet.
I love her room vibe. The dog made a noise in response. Oh, this is what having a crush is all about. It's the little things. ทักไปนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะโอเควันดีจ้า Don't put the ... in the เจอ message. แปลกๆปะวะ A little bit. ทำอะไรอยู่เหรอมันจะดูเสือกไปปะวะสบายดีไหมเขาก็ดูสบายดีนี่ฝันดีนะ Ooh, that's a romantic thing, isn't it?อย่าพูดอะไรแปลกๆด้วยนะขอร้อง She might think it's cute. She... Oh no, she not responded. Well, I hope Sana has spent her time trying to think of a response, because why are you reading it and not เรา responding, เป็นใครก็ girl? ไม่รู้คนระดับซันคงไม่ตอบแล้วหรอก Oh. Oh my god, that's so cute! Totally valid reaction, honestly. Wow, her room is big! Whoa! Oh, a sunrise. If only I was up early enough to see those. Maybe someday. She's on top of the world now. Why are people pointing at her? Why are people recording her? What the heck? Ongsa หาตั้งนาน มีอะไรกันเหรอ Ongsa เห็นคลิปหรือยัง คลิปอะไรเหรอ What, the video of two boys harassing her? Why does everyone find that funny? She got hit in the face! ไม่เป็นไรนะองศา To be fair,
right? Put myself in the mind of a 16-year-old. I remember at school, there would be these fights after school, never involving girls though, although I was nearly in one. That's a story for another time. Every like month or so, there was always some fight going down in the field outside our school. Everyone would meet up there to watch it. My group never went because we were shy. But when you heard about it, it was like the talk of the town, like, oh my goodness. And there would be like punch ups in the corridor sometimes, and it would be like everyone would stand around and watch. So I kind of get it, but I think if it was a girl getting hit in the face by a boy, it wouldn't quite have the same reaction. I don't know why everyone is laughing and staring at her as if she has something to be ashamed of. But hang on, I love that they went and told her rather than, because she didn't even really speak to them, did she? Or at least that we saw. She tried to talk to them and neither of them responded. So it didn't seem like they took much notice of her. But they've come straight to her and told her about why everyone is staring at her and laughing at her. So that's nice of them. Did he get reported to the teachers? กลายเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่นอีกแล้วอะ Why are you the joke? โคตรรู้สึกแย่เลย ทำไมต้องถูกสาปอยู่เรื่อยเลยนะ ไม่โคตรไม่ยุติธรรม แกกำลังบุกรุกที่ของฉัน เอลิน Oh. ทำไรอะ Oh. หามนุษย์ต่างดาว ฮะ It's a good spot to do it. It's quite pretty. มาทำอะไรที่นี่ She's so straight-laced. I love it. ไม่ต้องสนใจมนุษย์โรงเรียนจะชอบไม่ชอบ เป็นตัวเอง ไม่ต้องแคร์ใคร แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวตนของเราล่ะ They're not worthy to be your friends then. นั่นไม่ใช่เพื่อน มนุษย์นิสัยไม่ดี ก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนด้วย เป็นเพื่อนกับมนุษย์ต่างดาวได้ Everyone talks about Aylin as if she's a weirdo, but she's the wisest out of เอ them ลิน all. เคยเจอเหรอ มนุษย์ต่างดาวอะ ไม่เคย พยายามหาอยู่ มนุษย์โรงเรียนไม่เข้าใจ ชอบเรียกเอลินว่าเอเลี่ยน เอลินทนได้ยังไง ที่ต้องเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น เป็นตัวเอง ไม่ได้เป็นตัวตลก สบายดี ไม่สนใจหรอก Some valuable life advice. As long as you're comfortable in your own skin, you shouldn't care. Advice I am yet to take on. But it is true. มึงสองคนแกล้งน้องกูเหรอ มึงแกล้งน้องกูเหรอ มึงมีสิทธิ์ที่อะไรมาแกล้งน้องกูไปขอโทษน้องกูเดี๋ยวนี้ กูไม่รู้ว่าเป็นน้องมึง Yes กูขอโทษ จะเป็นน้องกูหรือไม่ใช่น้องกู พวกมึงก็ไม่มีสิทธิ์ทำกับใครแบบนี้ปะวะ กูก็พอจะรู้นะว่าพวกมึงเนี่ยไม่มีสมองแต่มีสามัญสำนึกหน่อยได้ปะมึงทำแบบนี้กับน้องเขาได้ไงวะแกล้งน้องกูกล้าแกล้งน้องกูไงมึงถ่ายทอดทำไมวะมึงแกล้งน้องกู คุณใจเย็น กล้าแกล้งน้องกูไงมึงถ่ายทอดทำไมวะมึงแกล้งน้องกู คุณใจเย็นก่อน มึงให้กูใจเย็นได้ยังไง เดี๋ยวเรื่องนี้คุณนิดาจัดการก็ได้ มึงไม่เห็นคลิปวิดีโอเหรอ มึงแกล้งน้องกูนุ้ย โทรศัพท์มาล็อกเคปงั้นเจอกูต่อยหน้ายกแน่ นี่กูดูเอง Whoa, I love that they're scared of the เพื่อน girls. ไหนก็เอามา หมดแล้ว เอา หมด โทร แล้ว ศัพท์มาขัดจากเพื่อนมึงมาให้เพื่อนมึงเอาโทรศัพท์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยมึงไง ไม่เอาแล้วมันมีใครคนนี้จริงพูดจริงแล้ว He's backing off. มันดิทำไงดีอะจะเริ่มคาบแล้วด้วยอะ Oh, they're worried about her. Okay, these seem like good people.
จะหยุดดูกันได้ยังคะสนุกมากไหม ต้องสาวไปหาอะไรมา ยัง โอเคหรือเปล่าอะองศา องศาไหวไหมอะแน่ใจนะ องศาแกอย่าไปสนใจพวกผู้ชายพวกนั้นเลย เราไปขอให้เพื่อนทุกคนอ่ะ ช่วยรีพอร์ตคลิปให้แล้วนะ Go on, Queens. องศา เราจะจัดการพวก นั นั้ ก น เรียน ให้ ทุก นะ คนนั่งลงก่อน ครูมีเรื่องจะพูดด้วย Oh, I love to see her kicking some ass. จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี้ย And also as well, like, I love that they just had that scene of Alpha and June's character, again, I don't know her name, scolding the boys and telling them to delete the video, and they were submitting to them. They didn't have the trope of like boys/men overpowering the girls. Like the girls put in the force and worked together, and they were able to be stronger than the boys and forcing them into submission to delete that video. Because I feel like too many times boys get away with whatever they like because they think they're the superior sex. So to see the girls there ganging up and supporting Ongsa as well, managing to get them to delete the video was really nice representation that we don't really see. ครูคิดว่ารุ่นพี่ของเธอ มีอะไรจะพูดกับเธอนะองศา Oh. Death glares on everyone. พี่ขอโทษด้วย พวกเราสองคนขอโทษจริงๆ พี่ขอโทษที่ทำไม่ดีกับน้อง ต่อไปนี้พี่จะไม่ทำอีกแล้ว พี่ขอโทษจริงๆนะ ครูรู้นะว่าสมัยเนี้ย การถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียมันเป็นเรื่องปกติ แต่พวกเธอไม่มีสิทธิ์จะไปถ่ายรูป หรือว่าถ่ายวิดีโอคนที่เขาไม่ยินยอม มันเป็นการละเมิดสิทธินะ ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม จำไว้นะ They are covering consent in their first สำคัญกว่าคอนเท episode. นต์ Whoa. เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ เรื่องคลิปวิดีโออ่ะ ครูสั่งลบให้เรียบร้อยละ ถ้าเธอมีปัญหาอะไร Good อีกอ่ะ teacher. เธอบอกครูได้เลยนะองศา ได้ค่ะคุณครู แล้วซันก็พูดถูก เธอสองคนตามผมมา แม้ในวันที่แย่ที่สุด โอเคไหม มันก็ยังจะมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ The urge to just go oh at every moment is so real. ลูกท้อคิดได้ไงเนี่ย She's stalking her as well. Like this has got to be Sandina? one of them. Again? พิมพ์เป็นอยู่คำเดียวเหรอ It's the only word she's brave enough to say. ราตรีสวัสดิ์ กวนปะเนี่ย เปล่าคือ ก็เห็นว่ามันดึกแล้ว เลยเกรงใจ ดึกอะไร นี่2 ทุ่ม Oh, that is early. ก็ที่บ้านเรา2 ทุ่มก็นอนกันแล้วอะ Really? ทำไมเวอร์ Whoa. เป็นคนที่ไหนอะ ภูเก็ต Oh! Oh my god, I'm an idiot. I completely forgot about the plot, the plot of the whole show. That she thinks she's someone else. Oh, no way! She thinks she's a boy as well, doesn't she? Oh my goodness. Oh my god, she got so excited and thought. เฮ้ย เราก็เคยไปเที่ยวภูเก็ตนะ ชอบมากเลย คุยกันมาตั้งนาน เรายังไม่รู้เลยว่านายชื่อ Oh, อะไร she doesn't know it's her. Then how did she get the notification? เราซันนะ เรียกเราว่าเอิร์ธก็แล้วกัน ชื่อเอิร์ธเหรอ Kinda. เปล่า แล้ว
ำไมถึงให้เราเรียกว่าเอิร์ธเหรอ ก็เอิร์ธแปลว่าโลก แล้ว ก็โลกมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ไง จีบปะเนี่ย เราพูดเล่น I'm kind of worried that I have it wrong now. Does Ongsa mean Earth, or is the เป็นผู้ Earth ชายขี้เขินนะ เราอะ like representation throughout the show because her character is called Earth? I thought Ongsa also meant something, but I can't remember if it is Earth or not. Please let me know in the comments because I thought this whole time the whole Earth, Sun, Moon thing was because her name meant Earth, but I forgot that she takes on the character of being Earth. So yeah, what does Ongsa mean if you know? A shy guy. ผู้ชาย Oh, I had that realization about 30 seconds ago and I'm still destroyed. ยินดีที่ได้รู้จักนะ No! นายเอิร์ธ เราแต่งเลยได้ไหมเนี่ย Thing is, if she reveals who she is now, there's a chance she might not talk to her in the same way. That's the end ฉันตัด already? สินใจแล้วว่าฉันจะเปิดชมรมดาราศาสตร์อีกครั้ง องศาอยากไปลองดูชมรมดาราศาสตร์ไหม Astronomy, เราชื่อ always เอลินใช่ sticking ปะ with the theme. อยากชวนมาเข้าชมรมดาราศาสตร์อะองศา เราอุตส่าห์มาเข้าชมรมนี้ด้วยกันน่ะ องศาจะทิ้งเราไปไหนหรอ องศาตลกอะ เราตลกเหรอ That preview was so short. I'm gonna have to listen to the OST. It's called Tilt. The OST is called Tilt. My Love and Milk. Yeah, an orbiting star. Oh, I'm loving the celestial theme. That was better than I expected somehow. Specifically to do with the characters. I mean, I cried in episode 1. That might be a new record, honestly, which is so embarrassing. But I'm loving it. I didn't expect to like Sun this much already. I was a bit worried that Sun would be a character that I like, but a bit on the sidelines. But I love her so much because she is a popular person looking out for the new girl in the class. It's not like she's even been assigned to by a teacher or anything. She's just watching out for her and paying attention and empathizing with her situation and giving her advice even when she doesn't need to. So the fact that she is already Ongsa's crush is a massive bonus because that's like a dream come true for every person that has a crush on someone. A lot of the main characters seem so likable so far as well. Even Ward's character and the other girl, I didn't see their names if we got them. Ongsa tried to approach them when she first joined the class and they both ignored her, so I was a bit like, oh. But then they went straight to her and told her about the video that's going around of her and letting her know of the situation of why people are paying so much attention to her today. And they were even looking out for her when she didn't turn up to class. So they didn't really speak much, but they were still looking out, and I like how so many people seem to be looking out for her even though she's not spoken to them. That gives off good vibes, you know. Even the rest of Sun's group, they spoke to her saying like, I told them to delete the video, you're all good. Like that's nice. It's the small things. You have to look out for people, especially when they don't have the bravery to stick up for themselves. And the people that are victims in the situation, like the people that were laughing are sick as fuck, looking at her as if she had something to be ashamed of. She got elbowed in the face. Of course everyone's gonna bleed out their nose. Like, what was so funny about that? I don't get it. Also, the guy with the glasses as well, the vice president guy stepping in to try and help her, that was great of him. Unfortunately it got a turn on him and he ended up getting chased, but I like that he tried to resolve the situation too. Of course, Sun stepped in and took her away from the situation. So there are people looking out for her, even though it's been highlighted that she struggles making friends. The people here seem quite nice and they are paying attention to her and looking out for her, so she might not need to try so hard to make friends here. Aylin
is a character and a half. I am really liking her being unashamedly herself. I feel like that's something so refreshing because especially when you're in high school or secondary school, whatever you call it, in whatever country you're in, that's where you're growing into being the person you truly are, and those years really shape you. I'm not saying how you are in high school defines the rest of your life, but like that is where you find your true friends. I feel like that is where there's the most pressure to conform to what society thinks of you. So to see Aylin, like even her family members think that she's weird. Like Alpha was saying she thinks she's an alien. She's quite solitary. We see her on her own because she's trying to communicate with the aliens, and she refers to everyone else as humankind, but she seems happy that way. That's how she wants to live. She's being herself and she doesn't care what other people think of her, and I think that's the kind of peace I aspire to have. She's just doing what she loves, and that's how everyone should have the right to live. And it's some advice that you can take on board no matter what age you are, whether you're in high school watching this, whether you're 50 years old watching this. Like, I'm sure it's an issue that plagues many people of different ages. Just be who you are, and the people that don't like it aren't worthy to be your friend. Don't just make friends for the sake of having friends, because what's that gonna bring you? Nothing meaningful. So yeah, just be yourself. Ongsa is a chaotic klutz. He gets so embarrassed so easily, and that is highly relatable as someone that is embarrassed by everything that comes out of my mouth, honestly. And her dog's being her confidant as well, like, oh, it's so me coded, honestly. Especially when I was in school, I relate so highly to some of these situations. Before I had the cats that I have now, which you might have seen in a few videos because they do appear quite a lot, I had 2 dogs, and they were basically my confidants. Like, I would hug them and talk to them all the time. And I think as well, for introverts, it's comforting talking to someone that won't talk back because there's no stress of what you're saying. I'm really loving almost everyone so far. Ongsa's parents seem like quite I don't know if overbearing is the right word, but they seem like they have expectations of their kids that they might not be able to reach, and that puts pressure on them. There's pressure on Ongsa to make friends, there's pressure on Alpha to succeed, which I think is very unfair. I want to know why Aylin is living with them. It seems like she's their cousin? Aunt. They said something about an aunt, so that would make it a cousin, yeah. So I'm intrigued to see why she is living with them, but I'm happy she is because we have her in the show. And I'm very excited to see the side couple develop as well. There was a little snippet of them in the preview too, and yeah, I'm excited to see them and learn June's character's name. I didn't hear it at all in this episode, so I really don't know what it is. But yeah, what a great first episode. The celestial theme I am really vibing with because I take pictures of the sky all the time. Mostly sunsets. I'm never up early enough for sunrises, and occasionally of the moon. My favourite is a crescent moon, or a smiling moon as they called it. There's something so warm and fuzzy about this show already. I'm really loving it, so it's definitely worth the wait. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 1 of 23.5. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 2. Bye! I like 'em sweet but naughty, pimples on the cheeks, I bet you taste like